Un Korintionan 14, Donnan di profesia i di lenga. Aspirá na amor, i anhelá na donnan spiritual, ma speshalmente pa boso por profetisá. Pasobra esun ku ta papia den lenga no ta papia ku hende, sino ku Dios, pasobra ningun hende no ta komprendé, ma den spiritu e ta papia misterionan. Ma esun ku ta profetisá ta papia ku hende pa edifikashon, eksortashon i konsuelo. Esun ku ta papia den lenga ta edifiká su mes, ma esun ku ta profetisá ta edifiká iglesia. Awor mi ta deseá ku boso tur tabata papia den lenga, ma mas ainda ku boso lo a profetisá. I mas grandi ta esun ku ta profetisá ku esun ku ta papia den lenga, a ménos ku e splik'é pa e iglesia por risibí edifikashon. Ma awor, rumannan, si mi bin serka boso papiando den lenga, ki probecho lo mi ta pa boso, a ménos ku mi papia ku boso pa medio di revelashon, òf di konosementu, òf di profesia òf di siñansa? Asina, asta kosnan sin bida, sea flùit òf arpa, ora nan ta produsí zonido, si nan no produsí un diferensia den tono, kon hende lo sa kiko ta wòrdu toká riba e flùit òf e arpa? Pasobra si e trompèt no produsí un zonido kla, ken lo prepará su mes pa guera? Asina boso tambe, si boso no papia ku boso lenga palabranan bon komprendibel, kon hende por sa kiko ta wòrdu papiá? Pasobra boso lo papia komo si fuera ta den aire boso ta papia. Siguramente tin hopi sorto di idioma den mundu, i ningun no ta sin nifikashon. Si ami anto no sa e nifikashon di e idioma, lo mi ta un stranhero pa esun ku ta papia, i esun ku ta papia lo ta un stranhero pa mi. Asina boso tambe, komo ku boso ta anhelá na donnan spiritual, trata di abundá den esakinan pa edifikashon di e iglesia. P'esei, laga esun ku ta papia den lenga hasi orashon pa e por interpret'é. Pasobra si mi hasi orashon den lenga, mi spiritu ta hasi orashon, ma mi komprendementu no ta partisipá. Kiko anto? Lo mi hasi orashon ku mi spiritu, i lo mi hasi orashon ku mi mente tambe. Lo mi kanta ku mi spiritu, i lo mi kanta ku mi mente tambe. Pasobra si bo bendishoná den spiritu so, kon esun ku ta okupá lugá di esnan sin don por bisa amèn, ora bo ta duna gradisimentu siendo ku e no sa kiko bo ta bisa? Pasobra di bèrdat bo ta gradisí bon, ma e otro hende no ta wòrdu edifiká. Mi ta gradisí Dios ku mi ta papia den lenga mas ku boso tur. Sinembargo, den iglesia mi ta preferá di papia sinku palabra ku mi mente, pa mi por siña otronan tambe, ku 10,000 palabra den lenga. Rumannan, no sea mucha den boso pensamentu. Sinembargo, sea mucha chikitu den maldat, ma madurá den boso pensamentu. Den e lei ta pará skibí, Pa medio di hende di lenga straño i pa medio di lep di stranhero lo mi papia ku e pueblo aki, i asina mes nan lo no skucha na mi, Señor ta bisa. Asina anto, lenganan ta un siñal, no pa esnan ku ta kere, sino pa inkrédulonan, ma profesia ta un siñal, no pa inkrédulonan, sino pa esnan ku ta kere. P'esei anto, si henter iglesia reuní i tur ta papia den lenga, i ta drenta hendenan ku no ta komprondé òf inkrédulonan, nan lo no bisa ku boso ta loko? Ma si tur ta profetisá i un krédulo òf un hende ku no ta komprendé drenta, e ta wòrdu konvensí dor di tur, e ta wòrdu husgá dor di tur. E sekretonan di su kurason ta sali na kla, i asina e lo tira su kurpa abou ku su kara te na suela i adorá Dios, deklarando ku sigur sigur Dios ta meimei di boso. Òrdu den iglesia. Kiko anto, rumannan? Ora boso ta reuní, kada un tin un salmo, un siñansa, un revelashon, un lenga, un interpretashon. Laga tur kos wòrdu hasí pa edifikashon. Si tin hende ta papia den lenga, laga esei sosodé pa dos òf di mas tantu tres, i kada un na su turno, i laga un duna interpretashon. Ma si no tin interpreté, Lag'é keda ketu den iglesia, i lag'é papia ku su mes i ku Dios. I laga dos òf tres profeta papia, i laga e otronan husga. Ma si un revelashon wòrdu duná na un otro ku ta sintá einan, laga esun promé keda ketu, pasobra boso tur por profetisá un pa un, pa tur por siña i tur wòrdu eksortá, i e spiritunan di e profetanan ta sometí na e profetanan. Pasobra Dios no ta un Dios di konfushon, sino di pas. Manera den tur e iglesianan di e santunan, laga e muhénan keda ketu den e iglesianan, pasobra no ta permití pa nan papia, ma laga nan someté nan mes manera lei ta bisa tambe. I si nan ta deseá di siña algu, laga nan puntra nan mes esposonan na kas, pasobra ta para mahos pa un muhé papia den iglesia. Ta for di boso e palabra di Dios a sali promé, òf ta serka boso so el a yega? Si tin un hende ta kere ku e ta un profeta òf ku e ta spiritual, Lag'é rekonosé ku e kosnan ku mi ta skibi boso ta e mandamentu di Señor. Ma si un hende no rekonosé esaki, e tampoko no ta wòrdu rekonosí. P'esei, mi rumannan, anhelá pa profetisá i no prohibí pa papia den lenga, ma laga tur kos sosodé korektamente i na un manera ordená.